Mselxir fell-awen ay atmaten d tisetmatin Leqbayel. Acḥal yid-wen i urgan targit leɛca? Yemken ass-agi s tulbwast tmeyyzem lmeɛna-s. Llan kra deg-wen i iketben, tesfehmem-iyi kra n targit i d-urgam, sutrem-iyi-d acu d lmeɛna-s. Cfiɣ yiwet tikkelt, yiwet isem-is Nura. Di targit i d-urga, tufa iman-is di lɣaci n yemdanen. Illa yiwen gar-asen ur nelli ara am yiḍ. Akken ay tmuqel ɣur-s amzun mlilen-d wallen-nsen. Dɣa yuha-yas-d s ufus-is amzun iqqar-as-d as-d ɣur-i. Teɛqel-it imiren d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura Nura d tamasiḥit, tusa-d ɣer Sidna Ɛisa, tqabel-it d ameslak-is. Tettmeḥsis i ṣṣut-is akken teqqar awal-is, tettdeɛɛu Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Tufa deg-s lefṛaḥ d lehna n wul, alaxaṭer yedder dayem ad icafeɛ deg-s. Keččini, kemmini ttḥessisen, ma turgaḍ kra neɣ kra di targit f ayen yeɛnan abrid n Sidna Ɛisa, ketbet-aɣ-d. Nebɣa ad nissin acu tettxemmimem kunwi ɣef ddeɛwa-agi, yeɛni ma nezmer ad nettkel ɣef lmeɛna n tirga i nettargu, neɣ ma d lfakya kan n wayen ɣef i nettxemmim. Ɣef wayagi ulac lmeɛna deg-s. Ɣriɣ uman-agi iɛeddan f yiwet tḥendit isem-is Belqis Ccix. Zik tella d tineslemt, tura d tamasiḥit. Tekteb yiwet tektabt f ayen iḍran yid-s akken teqbel tidet Ṛebbi. Isem n tektabt-nni, Neǧmeɣ ad as-semmiɣ Ṛebbi d Baba. Ula d Belqis temmuger Sidna Ɛisa tikkelt tamezwarut i targit. Ataya ccehda-ines ay ɣriɣ di tektabt-nni. Tenna-d: "Ufiɣ iman-iw tetteɣ imensi s yiwen ay ssneɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yusa-d s axxam-iw. Kra n wussan i d-iqqim yid-neɣ. Akken nečča imensi lwaḥid yiwen yiḍ, ul-iw iččur d lefṛaḥ lakk d lehna. Ur fhimeɣ ara imiren acuɣef." Imiren tbeddel targit, i d-tenna. Tenna-d: "Ufiɣ iman-iw sufella yiwen udrar ɛlayen, s yiwen nniḍen, ilsa ajellab, d icuffaḍ f iḍarren-is. Ur fhimeɣ ara acuɣef ssneɣ isem-is, imi deg leɛmer i t-ẓriɣ armi d ass-nni. Isem-is Yeḥya ben Zakriya. Bdiɣ ad as-ḥekkuɣ ɣef Sidna Ɛisa, amek yusa-d s axxam-nneɣ, yečča imensi yid-i. Tura iruḥ, i s-nniɣ i Yeḥya ben Zakriya, lameɛna yessefk-iyi ad t-id-afeɣ. Ɛni tessneḍ kečč anida ara t-afeɣ, Sidna Ɛisa-agi?" Mačči d medden akk i ttafen Sidna Ɛisa akkagni, lameɛna acḥal d abrid Ṛebbi ihedder-as i bunadem, ama d argaz, ama d tameṭṭut, s targit, ar ass-agi. Amek yezmer Ṛebbi ad s-ihedder yiwen s targit, i teqqareḍ? Akken i d-nniɣ seg lina, tikwal ayen i yettargu walbeɛḍ d lfakya n ixemmimen-is. Imken kra n wayen tesliḍ di nnuba-agi lexbar n lxir, ikcem-d deg wul-ik. Tettxemmimeḍ fell-as, tettmeyyizeḍ ma d ṣṣeḥ neɣ ala, dɣa deg yiḍ ad d-targuḍ fell-as. Ma yeḍra-yak akkagni, mazal tettmeyyizeḍ amek ara txedmeḍ, ruḥ ad tqelbeḍ win itebɛen Sidna Ɛisa i wakken ara k-iɛawen. Ḥku-yas ayen i d-turgaḍ, dɣa ad k-iɣer seg wawal Ṛebbi f ddeɛwa-agi. Acu d lmufid, fell-ak neɣ fell-am ay ultma, kif kif, mačči ad tettkleḍ f targit-nni s lmeɛna-s, lameɛna ad tuɣaleḍ ad tissneḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ iman-is, ad tselkeḍ, ad tettkleḍ fell-as, netta yellan d lḥi. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, yellan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, rṣant wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, ibɣa ad ibarek, ittak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s. I tura, mi awen-ḥkiɣ ɣef leḥwayeǧ-agi ɣef tirga, ɛni mazal teqqarem d timucuha kan? Neɣ tumnem izmer Ṛebbi ad as-ihder i bunadem s tirga i yettargu? Acḥal d abrid neqqar di lektub iqedsen akken Ṛebbi ihder-as i yiwen s targit. Ɛla ttemtil, yettwakteb ɣef Sidna Yeɛqub, ixedɛen baba-s, yerwel-n imiren s axxam, yufa iman-is deg yiḍ di lexla mebla taseddarit. Iqeɛɛed iman-is ɣef lqaɛa, yers uqerruy-is ɣef ublaḍ, iṭṭes. Ibɣa ad ittu lehmum-is. Iḥseb weḥd-s i yella deg ddunit. Ṛebbi ihder-as iḍ-nni di targit, ḥsiset ad awen-ɣreɣ si lektub ayen yeḍran. Yeɛqub iwala asellum yersen ɣef lqaɛa, iɣef-is iwweḍ ɣer igenni. Ataya ibedd Ṛebbi yusawen, yenna-yas: "Nekk d Ssid Ṛebbi, Ṛebbi n Ibṛahim baba-k. Tmurt-agi ɣef teṭṭseḍ, ad ak-id-fkeɣ i keččini d warraw-ik. Tixerrubin akk n ddunit ad ttubarken yis-k d dderya-k. Aql-iyi yid-k, ad k-sqerɛeɣ, kra n wanda ara truḥeḍ, ad k-id-rreɣ ɣer tmurt-agi, alaxaṭer ur k-ttaǧǧaɣ ara alamma xedmeɣ ayen ɣef i k-nniɣ." Mebla ccek, Yeɛqub yewhem mi yesla i yimeslayen-nni. Imken yeḥseb Ṛebbi ad t-ilum ɣef yir ubrid-is, lameɛna iweɛɛed-as lbaraka n tilin-is. Ataya lebɣi Ṛebbi fell-ak, ay amnafeq ittḥessisen, ibɣa ad k-ibarek, ur ibɣi ara ad k-inɛel. Ihi qleb Sidi Ṛebbi skud yewjed, naǧi ɣur-s skud iqreb. Ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz lbaṭel ad yeǧǧ axemmem-is. Ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad yeɛfu. Ṛebbi ihḍer-as i Sidna Yusef zik s targit. Lweqt-nni illa d aqeddac i lḥakem n tmurt Ferɛun. Lemɛellem-is yurga targit, ur ifhim ara lmeɛna-s, lameɛna imekta-d belli Yusef ittagad Ṛebbi, iceggeɛ ɣur-s, issuter-as ad as-issefhem lmeɛna n targit i d-yurga. S iman-is Yusef ur izmir ara, lameɛna iruḥ iṭaleb-as i Ṛebbi ad as-isseḍher lmeɛna. Dɣa Ṛebbi iǧaweb-as di targit, issefhem-as lmeɛna n targit i d-yurga Ferɛun. Iruḥ Yusef imiren ɣer lemɛellem-is, yenna-yas: "Ṛebbi issefhem-iyi-d belli yelzem-ak-d ad theggiḍ iman-ik ad tbeddeḍ ɣur-s." Lukan iḍ-agi ad k-issefhem Ṛebbi di targit ayen i as-issefhem i lḥakem-nni, ɛni ad tissneḍ amek ara theggiḍ iman-ik? Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d mačči s lxir ay nxeddem, mačči s lefɛul ara nettusellek, lameɛna s laman d tukkla ɣef wayen ixdem fell-aɣ Ṛebbi ayagi s lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Deg Inǧil ittwakteb amek Ṛebbi ihḍer-as i Yusef nniḍen s targit. Yusef-agi d argaz n La Meryama, ilan d tameṭṭut i d-ihegga Ṛebbi ad tesɛu Sidna Ɛisa. Yusef-nni mačči d baba-s n Ɛisa i yella, imi tadist n Meryama tekka-d seg Ṛuḥ Lqudus, baba-s d Ṛebbi. Lxatima, ittwakteb ataya ibedd lmelk n Sidi Ṛebbi zdat Yusef di targit, yenna-yas: "Kker fell-ak, ddem aqcic-nni ameẓyan d yemma-s, rwel ɣer Maṣer, qqim dinna alamma nniɣ-ak-in, alaxaṭer agellid n tmurt ad iqelleb aqcic-nni ameẓyan ad t-ineɣ." Anɛam, ar ass-agi mazal ihḍer-aɣ-d Ṛebbi s tirga, dima i lxir-nneɣ. Aql-aɣ nettidir deg wussan ineggura. Ur ittɛeṭṭil ara ad yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ad yeḥkem. Ṛebbi iwɛed-aɣ deg wawal-is, deg wussan ineggura, ad smireɣ seg Ṛuḥ-iw ɣef medden irkul. Arrac-nwen d teḥdayin-nwen ad ciren, ilemẓiyen-nwen ad sen-iweḥḥi Ṛebbi, imɣaren-nwen ad argun tirga. Lukan nesɛa lweqt, ad awen-ɣreɣ aṭas leḥwayeǧ nniḍen seg wawal Ṛebbi ɣef wid yurgan tirga, d wamek i sen-ihḍer Ṛebbi deg-sen, dima i lxir-nsen. Ma turgam kunwi f ayen yeɛnan Ṛebbi d ubrid-is, ibɣa ala lxir-nwen, yessnet ayagi mebla ccek. Imken ittḥessis yiwen neɣ yiwet iḍ-agi ur neɣri wara. Yekteb-iyi-d yiwen ussan-agi, yenna-yi-d: "Fiḥel ma tceggɛeḍ-iyi-d tektabt, alaxaṭer ur zmireɣ ara ad t-ɣreɣ." Kunwi ur neɣri wara, ur ḥessbet ara iḥqer-iken Ṛebbi ɣef ddemma-agi. Ittwakteb: "Walit, ay atmaten d tisetmatin, gar wid ittusawlen, ur llin ara aṭas iɛeqliyen s lḥaseb n bunadem, lameɛna Ṛebbi ixtar wid ittuḥeqren, Yessen ad yerr d ulac wid izemren. Acuɣef? Iwakken ula yiwen ur ittzuxxu zdat-s. Leslak-is d tikci, d tarzeft, ur yuklal ḥedd. Ihi, ma ur teɣriḍ ara, fiḥel. Izmer Ṛebbi ad k-ihder s targit. Izmer ad k-isseḍher s targit-nni belli Lmasiḥ i d abrid d tidet, belli ula yiwen ur inǧim ad iqerreb ɣur-s ala s yis. Nekni yettqelliben Ṛebbi, d Lmasiḥ i d-yuɣalen fell-aɣ d lɛaqel, d lḥeqq, lawk d lefdi. Sidna Ɛisa izmer ad k-ihder kečč iḍ-agi, kemmini diɣen ay ultma. Abrid-is mačči d targit. Akken ara teslem s cchada n gma-tneɣ i ken-ihedren sin neɣ tlata iberdan ayagi ccher-agi. Ssnen at uxxam-ik telliḍ d amasiḥi? Anɛam, ḥṣan, yeɛni belli nekk d amasiḥi. Nniɣ-asen deg uxxam. Ass amezwaru, yeɛni, kmaṣan, nnan-d amek armi tbeddleḍ ddin-ik, d lɛib. Nniɣ-asen a weddi mačči d ddin, ur beddleɣ ara ddin. Ur tbiɛeɣ ara nekkini ddin, ǧǧiɣ yeɛni wayeḍ. Walakin ufiɣ-d lḥayat ara yi-yawin ar lǧennet, ufiɣ abrid aḥeqqani i yi-ibeddlen, ikksen ccer deg wul-iw. Mbeɛd ɛeddan kra n lechur, asmi walan ssira-nu d ssira lɛali, d ssira iṣfan, ttxemmimeɣ kan ar wayen imeɛnen, qqlen, yeɛni, ferḥen s ssira-nni-inu, kunṭan mliḥ. Am akken i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ttejra lɛali ad tt-tɛeqleḍ ar lfakya-ines. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, yad ak-d-yefk leslak. Ma telliḍ gar wid ur neɣri wara iḍ-agi, ma tzemreḍ ad tafeḍ win ara k-iketben tabrat, nebɣa ad k-nceggeɛ yiwet tektabt yessefhamen s ttwirat, mebla imeslayen d lektiba, amek tzemreḍ ad tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad tafeḍ ɣur-s lɛafu d leslak. Ataya lɛelwan-nneɣ ihi, ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tsutreḍ tektabt-nni mebla lektiba. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefṛaḥ. A wen-ibarek Ṛebbi, ad yeldi ulawen-nwen i tafat-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a, Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n buṣiya. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a, Sidna Ɛisa daymi yettsellik, d amsellek n buṣiya. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura, siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu.